Pemirsa, barangkali banyak yang telah pernah merasakan enaknya jajan pasung. Tetapi bagi yang belum dan ingin tahu jajan ini terbuat dari apa, mari simak tayangan berikut ini. Jajan pasung terbuat dari beras ketan dicampur parutan kelapa. Sebagai pemanisnya digunakan gula aren pilihan. Dibungkus dengan daun bambu tali, kemudian dikukus, jajan ini memiliki cita rasa tersendiri. Cocok dihidangkan untuk tamu ditemani kopi atau teh hangat. Pasung termasuk jajan pasar yang legend. Di wilayah Kabupaten Gianyar, jajan ini dibuat secara turun-temurun oleh keluarga Jero Dalang Nyoman Warna asal Banjar Sema, Desa Melinggih, Kecamatan Payangan. Awalnya Ni Made Pelung, ibu kandung Jero Dalang Warna, yang mengembangkan jajan ini. Kemudian diteruskan anak-anak dan menantunya, Ni Ketut Teken, istri dari Jero Dalang Nyoman Warna. Dulunya Ni Made Pelung mendapat kemampuan membuat jajan ini karena pernah menjadi pengayah di Puri Payangan. Yén indik bahan puniki, nganggé tepung ketan nika, tepung ketan sané becik, sané asli. Ampun kénten, madaging kelapa, madaging gula Bali, kénten. Gula Bali niki pilihan, ketan harus pilihan, kénten. Sumangdané, napi wastané becik rasané, kénten. Punapi awinan nganggéang daun gesing, duaning untuk rasa lan mangda awétan kidik, kénten. Yén niki, pasungé niki tigang rahina déréng pasil, kénten. Yén kaput aji don pisang, pelung warnan pasungé, ya, gelis nika pasil, kénten. Ngawitné pisan niki titiang madrebé rerama dados panyeroan ring puri, kénten. Dados irika, mémén titiang nika dados napi wastané panyuguh sanganan ring puri rauh ngaryanang wedang, kénten. Ajina rika ring puri makarya sanganan puniki, kénten. Ring Puri Payangan, ring Puri Sereng Kangin. Ten tasen kari napi wastané mémén titiang nika sareng bapak titiangé. Dados niki, somah titiangé nglanturang niki kakaryan mémén titiang nika, kénten. PKB taun ané dumuneng niki dilombakan niki pasungé. Kini jajan pasung sudah merambah hingga di luar Payangan. Peminatnya cukup banyak. Pesanan biasanya datang dari warga yang memiliki hajatan pernikahan, telu bulanan, kegiatan keagamaan, dan sebagainya. Bah, enak sana, langsung. Konsumsi pasung ki. Ah, sering, apalagi pas odalan puja wali di pura, ya pasti yang disajikan oleh kénten napi adané prajuru ring pura pasti pasung niki yang diutamakan. Pasung niki sampun ten ja ring Payangan kémanten, ring Ubud, santos ke Denpasar, Jakarta, sampai niki sampun dikirim dan diakui untuk keenaknya. Apalagi kénten, wénten penemannya kopi. Suguh dengan kopi pakai napi sarapan pagi-pagi enak sekali niki. Kalau rasanya niki pas, karena napi mungkin pemakaian gulanya bukan gula Bali sembarangan. Nah, gula Bali kan wénten beda-beda nih. Kalau niki kayaknya khusus pemesanan gulanya dari, kalau nggak salah, gula Pausan niki sana ya, gitu, oke. Gula Pausan asal niki pesan. Makanya rasanya memang beda nih. Ya, ada juga peminatnya kalau mesen biasanya niki, dan suka yang pakai gula pasir, dan pakai gula Bali asli, gitu. Subrata dan Indrawan, Bali TV.